Крымпа Севастополь Раҫҫей йышне килнине паллӑ туса кашни хуларах иртнӗ кун тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Тӗп хулари Хӗрлӗ лапамра та кунӗпех ҫын татӑлмарӗ. Каҫ енне сулӑнсан вара савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Крымпа пӗрле пулнине палӑртса Донбасс халӑхне хавхалантарса уяв концерчӗ нумайӑшне пӗр тӗвве пухрӗ. Крымри халӑх Раҫҫейшӗн сакӑр ҫул каялла тӑван пулса тӑнӑ. Ҫак сакӑр ҫул хушшинче Крым тӑрӑхӗ санкци серепинче аталанать. Ҫапах та ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кунта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ ҫак тапхӑрта лайӑхланнӑ. Луганск тата Донецк халӑх республикинче пурӑнакан вырӑс халӑхӗ тӑван чӗлхепе калаҫма ӑнтӑлнӑшӑн, йӑла-йӗркесене упраса хӑварассишӗн ҫирӗп тӑнӑшӑн шар курса ҫак тӑрӑхра ют пулса тӑнӑ. Чунпа кунти халӑхпа пӗрле пулнине, Крым тӑрӑхӗнчи халӑхшӑн савӑннине палӑртса Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Крым пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эпир чун-чӗререн савӑнатпӑр. Вӗсем пирӗнпе пулни пире хумхалантарать. Вӗсемпе пӗрле эпир тус-юлташлӑ. Вӗсем пир патне килсе ҫӳреҫҫӗ, эпир вӗсем патне кайса ҫӳретпӗр. Малашне те пирӗн туслӑх ҫирӗпленсе пытӑр. Крымри чӑвашсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӗсемпе вӗсем пирӗнпе пӗрле пулнишӗн вӗсене салам яратпӑр. Пӗтӗм чун кӑмӑлтан савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ман шутпа ҫӗр ҫинче пур халӑх та туслӑ пурӑнмалла, пӗр-пӗринпе хирӗҫмелле мар, пирӗн ним вайламалли те ҫук. Ҫавӑнпа ҫак вӑл питӗ пысӑк уяв пуриншӗн те, чӑвашсемшӗн те, ҫавӑн пекех ытти халӑхсемшӗн те. Пӗрне-пӗри пулӑшмалла, алӑ тӑсса памалла. Ҫавӑнпа та вӗсене халь питӗ кирлӗ пур ҫынсем ӑнланни, пулӑшни. Ҫавӑнпа та пулӑшма хатӗр яланах. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен те Крымпа пӗрле пулнине палӑртрӗ вӑл. Чӑвашсем яланах Крымра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсемпе туслӑ пурӑннӑ. Паян та ҫак ҫыхӑну ҫирӗпленсе те тӗрекленсе ҫеҫ пырать. Ҫак тапхӑрта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене вӑй-хал сунса чунпа пӗрле пулнине палӑртрӗ республика ертӳлӗхӗ. Сцена ҫинче илемлӗ ташӑ-юрӑ Крым ҫуркунни Чӑваш Енре те анлӑн иртнине палӑртса кашни килекене хавхалантарчӗ. Эпир кунта пуҫтарӑннӑ паян Крымра пурӑнакансене пӗрле пурӑннӑшӑн питӗ хавас пулмалла. Донбаспа та эпир пӗрле. Пирӗн ӗмӗрех эпир пӗрле пулнӑ. Крымпа та, Донбаспа та халь ӗнтӗ ҫак патрульсем пӗтессе питӗ шанатпӑр эпир. Крым халӑхӗшӗн савӑннине пӗлтерме ҫамрӑксемпе танах аслӑ ӑрурисем те Хӗрлӗ тӳремре пухӑннӑ. Студентсемпе волонтерсем, шкул ачисем те Крым тӑрӑхӗпе туслӑха хаклаҫҫӗ. Ҫакна май уяв ӗҫ-пуҫне те хастар хутшӑнаҫҫӗ.